Horas madihita sa luhut. Dami ni Tuhanima madungani hita sa luhut na. Barita na ulun Jesus Kristus mangihuton na badia Marcos. Dung salpo onomari ditugid Jesus ma si Petrus, si Jacobus, doho si Johannes, nakko man na sida tu sa dadulok na tibbo, gabi puli ma holan na sida disi. Dungi mo ba marupa ni Jesus di ida na sida? Jala pakaian na masay botar marlinang-linang. Da nga dong di portibyon na boy manusi songoni botar na. Dungi di ida na sida ma si Elia do si Musa makatay do Jesus. Gabinin na si Petrus ma to Jesus. Ale guru, sonang nai do tami dison. Upajongjok kami madison tulu sopo-sopo. Sada di ho, sada di si Musa, jala sada di si Elia. Didok iba na pesongoni, naso diboto iba na do manang naaha na ikod dohonon na, alay masay may bier do nasida. Dungi Roma obun magukupi nasida, jala terbigima suara sian obuni. Odo anakku na hinaholongan ni rohakku, tangyok kamu ma ibana. Dibereng nasida masa tokin humaliang nasida, dang adong be di ida nasida na asing nda kola Jesus rapdo nasida. Ditik kituat nasida siya duluki, diruk Jesus matu nasida. Unang pabuahamu, manang natu ise naung di ida munay, at dorang so hehedupe anak ni Jolmay siyan hamatea. Di oloy nasida do hatay, alay las marsowal manasida sama nasida taringo tu haheheon siyan namate. Songoni mabarita nauli ni Tuhan. Rapdohot Jesus. Damang day nang nahinahulongan, barita nauli na tatangihon. Manang nadipatubigi tuhita sa daryon, makubarakon dala silang nalaw si dalanon ni Jesus. Dalan na borat, alay di ujung na gabi dalan hamonangan, manang dalan hanguluan, law pajupang doh debata, jala dohot akan nabadia di surgo na manotongi. Pardala na tudulok, imasada tudusan pardalanan di hanguluata si ganupari. Ditugid Jesus do si Petrus, si Jacobus, si Johannes, jala olo na sida dibuat tu sa daduluki. Dison, molo tarimang rimangi, rade akasisyani rap mardala do Jesus lapatan na porsyado akasisyani na diurupi Jesus do na sida di bagasan pardalanan asabuin na sida saha tudulok. Di bagasan barita nauli odeng, dang dipatorang sungod dia do pakilalan na sida di bagasan pardalanan. Jaladang dipatorang akasibuanon songo bohal di pardalanan. Alay na dipatubigihut tuhita, ima nasahat na sida diduluki. Dungi dipatorang do molotung masaylas rohan na sida diduluki. Di ida na sida Jesus namu barupana. Abit na marsilam alani botarna, dang tarhatudusan botarna. Jala di ida na sida do Jesus makatay. Tu si Musa doho si Elia, ima partugi bangso Israel di padan naromi. Akadongan sa haporsiam, nang pedang dipatorang pardalan na sida at dorang sosaha na sida tuduluki, boy dorata bayak korsongod dia pardalanan molo lao manang nakot tu sa daduluk na tibbo, nasohya di dala ni Jolma, manang dakya hita tuduluki. Boy do tabayak kon aka abataba di pardalanan ni, rupa ni, japalan na popot, laddi muse dalan na, tukis, dohok muse aka binatang di ingana ni, lan aka na asing. Si pata, ala ni maul na pardalanan ni, olo do gabi tubu di bagasan roha sakap laumulak, lapatan na, dangbe di torus so be pardalanan ni.
Alai moluboi do tabelu si pardalanani nang pe gok abatabat sahati tatu ujung ni duluki na tubu di rohatta ima las neroha. Gabi muba pakilalatta buhit tapi gabi minar mangida akaluat na adong di inganani. Ala nilas ni rohatta gabi lupa dohita di akka abatabat oting. Akadongan na hinaholongan. Pardalanin di Jesus serap doh tulu sisiani sadatu dosa doon songo pardalanan ning haporsiaon di ngulutta tu sadadolok. Si pata di pardalanat tai olo dohita tersiladit rupani tersiladit di pakkatayon. Olo do gebi tubu sogoni rohan ni dongatta tu hita manakita tu dongattai. Tersilad di parkarejuan. Tabuat nasohak ta manang pagwari mai korupsi. Tersilad di hasetiau tu dongaripe. Ima gebi olo si pata marsakap tu na asing nangpe sasitong na nunga maripe. Adong musedo abat-abat disakap ni tanaringgan. Rupani marsakap lau pasikolahon ianak kota. Nasaha tu persikolahan na tibu. Alai suhu misik dang adong. Manang adong sakap ta lau pemajuan hutatta, huriatta, negaratta. Alai siya adong na mangabati. Si pata gabi tubuh pardilian di bagas rohatta. Akadongan na hinaholongan di parhubasan Paska minggu na padua honon. Di paingo Jesus duhita asahita rap mardalad dohot ibana di pardalan ningolutta. Rap dohot Jesus lapatan na pajonok kodiri tu Jesus naringgas martangiang. Ro tu parhurian, ro tu dua lingkungan, alai ditikyon di masa pandemikon, dinggam maniak kita, gumudang martangiang di bagas tabi. Mangulahon na hinalomon ni Jesus, rupani, mangurupi manang numanugunugu dongatta molo tersilad di hagalion na. Marhite mapergugoy dongattai, asaboy tutu dongatay jongjong jala margogo mangulakon na dingkan. Nakita pe molo tersiladit manang madabu ikon olo manian ditugu-tugu dongatta. Asaboy hita muse jongjong jala mardalat tudalan na dingkan. Saluhut nai asahita doh rap akka dongatta jolma. Boy manginda Jesus namu barupana di hangulota. Ima na olo hita di bay Jesus na gabi si buat dalan hanguluan, dalan hasonangan, dalan si buat dame dot holong. Amin.